Ay ma sintin. Ay wo kaŋ Irkoy boriyandi ga. Waato kaŋ cine i di Laza, kaŋ i di Laza meero ga laala. Ni di a Laza. Ay di Laza mo da mo. Mo da mo. Ni ma sintin ay se, ni walam koyyaŋo ga. Way nangu kaŋ day ay walamey cawo no ga dooru. Wallahi no-din day no. Zama Irkoy ya nga no ga waani. No day wo yo loomarey ne hala Irkoy na ka zama i na ay ɲumay ya. I na ni ɲumay, ɲumay yaŋ. Kala i ba ga ay kasance. Nga no i di ay ce ɲo ga jijiri. I ba ka ni daŋ bankaaray. Bankaaray. I daŋ zaati, me fa barayaŋ no cindi. To, gama ni ya no i di Laza. Ni di Laza mo da mo. Ay di Laza mo da mo. Bora kaŋ ga ye, kaŋ go ga kuuway ga Laarabanci no a go ga te fa. Zama adamayze zaabu a ga ma Laaraba ciine. Da alaahara mo, garay garay no za ni to ga bu ni ga di alaahara. Boro si ne ma. Laza ni di a da ni mo. Laza ay di a day mo. Laza wo mayo beera ga ba ne koy Ɲamay. Borey ma hay goy da Laza. Laza mayo ga ba ne koy Ɲamay. A ga borey ŋwa, dullu bi fo no a ga ŋwa, borey kaŋ a go ga ŋwa, tooru koy hinne no a ga ŋwa. Tooru koy hinne no a ga ŋwa. Boro kulu kaŋ tooru koy Laza. Da day ni tooru te ba day ma si kala zarratan no. Laza koy hay kulu si a ganji. Jingar da hay kulu kaŋ ni te Irkoy si ba a ra, ay di a no. To, han din tooru no ay si. Allahu akbar. To, boro fo no day ye kaŋ a go day Laaraba fo, bora din ba sohõ, jumma ciine, jumma ciine kulu ay ga di a. Zama bora din ni hanno mo, ize hanno, boŋ hamni hanno, boŋ hamno ga yuttu multi, bora din no na ay ya, ne ay mana to koy ya. Bora din no ne ay se, a ne ay hamo ga harram nda nuuna da manti toorey din kaŋ ay te. Allahu akbar. Amma ay ga ye day koy day ga bay ma tonton i ga, day ga bay ma i na. Ay tun nga te ni toorey dogu. Ni n'i dogu? Za ay tun toorey wo ay n'i dogu. Amma ay ga fooru. Ni ga fooru. Amma ni n'i dogu. Amma toorey si ba toorey se din. Kala ay gonda ay wayme ize fo kaŋ ɲaŋo ga no ay ga zumbu. Wayme izo, ay wayme izo di go Kotodugu sohõ. Nga no ne ay se wala. Za kaŋ yaŋ ne ni si ba toorey, ganjo bumbo si tiima tunay ni. I kulu furo gabaadiya. Ay guna ay di koociya ga cimi, ay n'i furo gabaadiya. Nga ti Seeku Badamasi wo ka ga fatta. Ay gonda ay wane beere fo kaŋ ga no jin ga gana. Ay beere alfa fo. Bora din, din da ga goro ay beero din. Nga no ga du day se, a ma ne nga ŋwaaray no, zama ay beero wo di wo manti nga ga no ay zumbu, a binde a ɲa fo. A ma ne goyey kaŋ hanney kaŋ ay go ga te nga se, nga ŋwaaray no. Irkoy se ay ga bu zimbataray ya. Ba nga banda no Irkoy m'ay ka. Allahu akbar. Bora din buwo jiiri no, ay cawo ban no alfaga din bu. Ay di alsilaama buuyo ga boori, alsilaama buuyo sinda fitina. Ay ye ga ganjo jine mo sambu koy mun. Ka gorey bara ga seeko gana. Nga ti, sohõ, ay kani ay ne sohõ Laza wo kaŋ ay di. Sohõ ay ga seekey gana no ga Laza, ga te Laza se zikiri. Nga ga ti, kaŋ ay hagu Laza se, gondi fo no go ga kaŋ Laza carawo ga. Gondi beeri fo no? Gondi beeri fo, nga nda Bubakari wande Kiri, ay mo izo nda Bubakari wande Kiri, guuru goobu hinka no a se, guuru goobu fa go boŋa. Guuru goobu fa go a se ganda laabo, a ga kuru no. Laza. Laza. Bubakari wande Kiri kay Laza ca ga. Guna Bubakari wande Kiri yaŋ si ma Laza dunguri. Gondi biyo din, a si ma Laza dunguri. A go Laza ra. A go taray, amma da a na zimma gona kulu Laza ya no a ga furo nd'a. Hay. To, bora kaŋ ga ye din no ne se, a ne ay ma hay goy, a ne gondo din gunda. Gunda, a ne a ja si ba Laza dunguri ga. A ne a banda daŋyaŋ beeri go no gondo ya, daŋyaŋ beeri ti takala. Takalayaŋ beeri go no gondo ya, takala beeri kaŋ ga ba yoobo. A ne zimma beeri no a ga naŋ mo ya han kulu. Laza meero cine si no me. Laza wo meero ci si no. Kaŋ Cheikh Barhama na ni tuubandi, hari no kaŋ to saabi gumo. Ay si dinya seeko me. Irkoy m'i cinay baabandi laabo ra. Amin, amin. Ni mo, ni kookari nda Cheikh Barhama. Ni kookari ka bisa Cheikh Barhama. Hay. Zama haŋ kaŋ ra ni fatta din, ni furo wano ra. Hari no kaŋ araŋ no doona, araŋ ga baara. Amma ka Irkoy boriyandi ni ga, Irkoy na ni te alsilaama beeri. To, waati din. Hala waati din no danga masanci tamo cine ka hanka. Don danga guuso wo. Muna ce fallaŋ ga laabu sara seeko. Wo-din wo sinda. Cafari wa fallaŋ ga wasa laabo se. Wo-din wo sinda sikka. So waati din danga batama wo. Ga sundu gooje wo se, boro si maana hanga se. Boro si maana hanga se. Ay ni gusam ga ka so, boro kulu ma go, sundu gooje wiizey banda no i go. Allahu akbar. So gooje wo zankey si ba a bay koyne. Nga nda gaasey din si ba i bay koyne. To, waato ni jama bumbo, i mana tuubi? Han din ga, ba afo mana tuubi. Ni wane day da ni jama. Ngey day ga te, ngey day, Ngey bumbo ga koy hã. Amma hunkuna i kulu no n'ay gana. Sohõ ni di waybora day no ay go ay banda, ay wane waybora no. Waybora day no, han kaŋ a ne ho wo te, a ne ma naŋ hara m'iri wi. Hara m'iri wi. Hara day m'iri wi mutuku mutuku, amma kaŋ day ni ne ni ban ga fayda goyo wo, naŋ day ga buwa boŋ alsilaama kulu ma di. Allahu akbar. A ga bisa i ma ne a guna nga no a ya ga yaya. Ay ne wo-din boŋ futu no ga ye, boŋ futu no ga hari furu a ma ye ga ye, amma boŋ kaano. Mate kaŋ ni di. Da a na hari furu. Ay ne boŋ kaano sa a si ye. To, hay kulu no si ni ga ye. Waato, ay ma taarihi ra, za Ali Shaybu zamano ra, ni go ziimataray ra. Ay day ta ziima. Ali Shaybu. Ali Shaybu ga ka kala ne. A go président, a ga ka kala ne, a ga konda ay Ouallam. A gonda fu fo Ouallam, iri nda a ga goro fuwo din, iri ga koy da nga se fuwo, iri ga hin ga te bokay bokay. A go président. Hay kulu si no kaŋ se no. Hay kulu si no kaŋ, ay da seeda no. Ay ne araŋ ma ta ay se a duufa. Harram beeri kaŋ ay ŋwa ba gumo me. Wo-din kulu Irkoy na yaafa. Amma Barham no a ga bare. Ya-din no ne do, ba ne se a ga bare. Sanni folloŋ no ay ga ni no. Boro kaŋ ga tuubi ka ye Irkoy ga, a ma ye ga ye goy meeri ra. Irkoy ga ne a se Attaibu. Attaibu. I ga a ce Attaibu. Bora din no ga tuubi, waati kulu a ga tuubi nga wo. Waati kulu a ga tuubi, i ga a ce Attaibu. Boro kaŋ tuubi, a kay nga tuubo boŋ, i ga a ce Attawaabu. Attawaabu. Ni wo Irkoy na ni tuubo ta. To, madalla. Ni wo ni tuubi, sohõ hay kulu kaŋ ni te banda Irkoy na yaafa. Kulu, i beeri laaley din. Hana kaŋ hane ni ne, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Han din no, danga day hana din no araŋ kooro ɲa na ni hay. Han din day no ni hay ni wo. Waato ni go no, amma ni si lasaabu ra. Amma hana kaŋ boro tuubi. Araŋ ne ka hinda wasa hunkuna. Araŋ ne ka, ay yaŋ si ga Irkoy saabu. Seeku, ni hunkuna ne ka hinda wasa. Danga cimi no ay go ga ci ni se. Sanno kaŋ ay go ga te ni se. Irkoy ma ay ga bu mo araŋ kabe. Ni ga bu i ra. Ni aloomaro. Hari boobo manci nda ra. Irkoy no waadu ni wo aljanna ize no. Irkoy no waadu ni wo aljanna ize no. Iri ga Irkoy ŋwaaray ni wane aloomaro kaŋ cindi Irkoy ma tabbatandi ga tonton ibaada ra. Amin, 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 amin. Waato bari koorey ma ne. I bu, ay n'i taŋ, ay si baaray. Man no ni taŋ? Man no ni taŋ? Ay n'i kulu taŋ i koy ganjo, ay n'i kulu neera ga, kaŋ ay tuubi day, ay n'i kulu neera. Ni n'i neera? Hay kulu si no. Ziimey se? Amma, ay n'i kulu, ay n'i habu day, ay n'i koy g'i daŋ. Haw koorey fa? Hay kulu si no. Tooru ba fo si no. Tooru hay kulu si no ne wo. Tooru zaati. Ay no ga di haŋ kaŋ tooru ga te ga tooru gay. Hunkuna hay kulu si no kala Irkoy hinne ma. Hunkuna zikiri hinne ga ban no nga windo. To, zikiri. Zikiri hinne. Te Cheikh Abubakar zikiro din. Ni ma te Cheikh Abubakar zikiro din. Ayyo, to, tu ay se. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Bubakar Hashim nga gay goobo. Allah la ilaha illallah. Na ido baaba Sayku gay goobo. Allah la ilaha illallah. Barhama ni baaba gay goobo. Allah la ilaha illallah. Musa wo nga baaba gay goobo. Allah la ilaha illallah. Musa Khalifa baaba gay goobo. Allah la ilaha illallah. Na ito baaba naaru no bumbo. Allah la ilaha illallah. Ba ka naaru to a ga du gomni. Allah la ilaha illallah. Suuji malaayikey ga du maaga. Allah la ilaha illallah. Suuji malaayikey ga te a boroyaŋ. Allah la ilaha illallah. Tajdiidey kaŋ a ga te din ba. Allah la ilaha illallah. Wazifa kaŋ a ga du maaga. Allah la ilaha illallah. Haylalla kaŋ a ga gaaba ga. Allah la ilaha illallah. Sufuray bayri bay goyey nooya. Allah la ilaha illallah. Na itu baaba naaru no bumbo. Allah la ilaha illallah. Barhama ni baaba gay goobo. Allah la ilaha illallah. Sufuray beeri Seeku du bumbo. Allah la ilaha illallah. Mawlidi nga no ni sintin bo. Allah la ilaha illallah. Mawlidey kulu a ga du sufura. Allah la ilaha illallah. Ba ka banda no a ga du sufura. Allah la ilaha illallah. Na itu baaba Seeku te kookari. Allah la ilaha illallah. Bubakar Hashimiize te kookari. Allah la ilaha illallah. Tubu day no kura na ka du bo. Allah la ilaha illallah. Tubu do no kura na ka du bo. Allah la ilaha illallah. Bubakar Hashimiize din bumbo. Allah la ilaha illallah. Hashim bumbo da tubo ba go. go. Allah la ilaha illallah. Alhasim bumbo da tubo ba go. Allah la ilaha illallah. Muhammadu Beeri wane tubo bumbo. Allah la ilaha illallah. Muhammadu bumbo da tubo ba go. Allah la ilaha illallah. Mawlidey kaŋ a ga te din day. Allah la ilaha illallah. Waziifey kaŋ a ga te bumbo. Allah la ilaha illallah. Hay lalley kaŋ a ga duuma ga. Allah la ilaha illallah. Alaahara feenijey i ga feeni. Allah la ilaha illallah. Nsufuray beeri Sayku du bumbo. Allah la ilaha illallah. Firdawsi ize beeri no bumbo. Allah la ilaha illallah. Alhamdulillahi. Summa alhamdulillahi. Irkoy ma albarka daŋ Cheikh Barham go. Amin, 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 amin. Irkoy ma aloomaro kuukandi. Amin, amin, amin. Amin. Irkoy ma aloomaro kuukandi. Irkoy ma iri dottiija gisi iri se. Qaddarallahu amsaluhum. Cheikh Badamasi, kaŋ na sabile wo kulu sijiri, Irkoy ma aloomaro kuukandi. Irkoy ma no gaaham baani. Nin mo, iri go ga ni fondo goy. Nga bumbo din, tooru beeri no a gaaray no-din ga jingara din sinji. Cheikh Badamasi. Cheikh Badamasi. Kaayo no ay yana. Kaayo kaŋ na baabo hay. A tooro no gwaari no a na jingara din sinji. Cheikh Badamasi. Cheikh Badamasi hay. Kaayi gunda kaŋ na baabo hay. Gwani zina, tooru. Nangu kaŋ toori go, no-din day no a na jingara sinji. Tooru no a gaaray may. Mate ni maa ni mo? Ay maa Adamu. Adamu. Adamu Mumuni. Adamu Mumuni. Zakari Adamu. Waato, maa fo no go ni ga? Waato, Doogo Baani no i ga ne. Doogo Baani. Oh, Doogo Baani, may raka fo no, Doogo Baani. Waato kaŋ ay go Zimbatara, Doogo Baani no i ga ay ce. Doogo Baani, za ni go Zimbatara. Amma sohõ Adamu. Ali Shebu banda, président fo no ga doona ka ka ne wo? Ali Shebu. Ali Shebu day no ga ka ne da Hamma Hammadu. Hamma Hammadu. Da Musa Tafi Sumayla, Soŋay bora din. Da Sumayla Sise. Musa Tafi Sumayla. Mustafa Sumayla. Da boro, may no i ga ne, Cango ma se. To, sohõ i go ga ka wala i si ga ka? Ifo ga i furo i ga? Iri day sinda ciri hunkuna. Hamma Hammadu doona ka ka ne wo da Ali Shebu. I doona, Ali Shebu. Ka foy wala may? Ali Shebu wo, Ali Shebu wo, i ga ka day ga ye no. Ali Shebu wo, a ga ay te ne. Alhamdulillahi, summa alhamdulillahi, iri na Irkoy saabu kaŋ kande Adamu Mumuni. Irkoy kand'a, Irkoy n'a daŋ fonda kaŋ ga konda aljanna ra. Amin, amin. Zama fondo si no kaŋ ga hin ga boro daŋ aljanna ra, hala da day ni kamba la ilaha illallah fonda ra, kulu nin wo danjiize day no. Zama boro si hin ga du alsilaamataray da manti la ilaha illallah no bora ci. Yaadin ga farhã bambata no laabu bumbo se da laabiizey se. Nga day ka ci gaasukar koy beeri Nizero ra. Zimma beeri Nizero ra, mate kaŋ day nga bumbo da nga boŋ na ci ra. Hana kaŋ hane i na sambu ga konda Walam, han din a te baani jaŋay laala. Ka koy ga to Walam, a kasam kala Irkoy na talfo ta. I na daabu nda zaara kwaara din kaŋ i ga buko daabu nd'a. Waato din no Irkoy na laza bangandi a se. A di laza, a di gondi kaŋ go a ra. Kaŋ ga boro gwan, zimma no a ga gwan. Alhamdulillahi, yaadin ga hari no kaŋ to farhã gumo. Iri go ga a fondo goy, iri go ga a kookari, iri go ga a fondo goy nda kookaro nda himma. Iri go ga bora kulu ŋwaaray, boro kulu kaŋ di vidéo wo, bora ma tonton a se adduwa, Irkoy ma aloomaro cindi. Irkoy ma aloomaro cindi alsilaamataray ra. A ma nga ibaada te alsilaamataray ra, a ma koy nga fuwo kaŋ ci aljanna ra da baani. بسرك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.